ku-22 kwipolisi enye kuphela kungekho nexesha lokulinda xa kukho osweleke ngengozi. Kwakhona ungongeza iintwanantwana ezifana ne-groceries benefit ukwenza ubomi bakho lula. Ukuba ngaba ukufuphi nemall eneeofisi zakwaSanlam, ngena ngaphakathi uncokele negqiza labo elinobubele namhlanje. USanlam Developing Markets Limited liziko eligunyaziswe ngokusemthethweni eli-life insurer, likwanikeza ngeenkonzo zengcebiso ngezezimali, kukho imimiselo nemiqathango. Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule sizwe ngolwazi nochuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. 15 imizuzu ibethile intsimbi ka-10 o'clock. Nditshilo ke namhlanje ndathi sincokola phantsi kwesihloko esithi positive parenting. Le yindlela ke ejolise ekukhuliseni abantwana ngendlela enothando, enonkxaso nengakhelwanga kuxinzelelo. Sifuna ukuqonda ke namhlanje ukuba yintoni kanye i-positive parenting, indlela esinokuyisebenzisa ngayo ekhaya kunye nendlela enceda ngayo ekwakheni abantwana abaze thembayo nabaqondayo nabaphumelelayo ebomini. Sincokola ke noNombeko Mbongo, yena she is a community liaison administrator. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Molweni namhlanje ndiyabulisa abaphulaphuli nawe eChuma Studio. Mhlambi masike siqale simnike nje intluva umphulaphuli. Yintoni i-positive parenting? When you talk about positive parenting, sithetha ngantoni mhlambi? Sithetha ngokuba ukukhulisa uqala ekuconceveni umntana, because spiritually if awukho ready iyam-affecta umntana. So siqala apho into yokubana how do we do to make sure into yoba siya-engagea nokukhulelwa, ukuthwala umntana oku, being positive. What language do you feed yourself? Because that is very, very important. Okubana indlela ocinga ngayo while pregnant is supposed to be positive. And also nendlela otya ngayo nowenza ngayo izinto kubalulekile kakhulu kuyi-consideration yoba it's because umntana ngumuntu lapha phakathi kuwe. Whatever that happens with you iyaku-affecta. Ndifuna ukudisclaimer ke namhlanje I'm not here as community liaison officer. I'm here based on my profession of psychology. All right. Yes. Thank you so much. Siyabulela kakhulu. Nombeko, you've mentioned into yobana indaba ye-parenting indaba sensitive kakhulu. Indlela ocinga ngayo nonavigate ngayo ulife ngeli xesha usakhulelweyo ibalulekile because that might actually affect umntana. And how do we do le nto ye-positive parenting nayo yenye yezinto ezibalulekileyo. Siyenza njani le nto yokucinga positive? Okanye mandiyibuze ngolu hlobo le question. Yenza njani le nto yokucinga positive kukho iqabane elindityholayo apha endlini into yobana lo mntana ndimkhulelweyo ayingomntana wakhe, ifemeli yakulo myeni wam indisa ngapha nangapha, akho family support, akho okanye financially I'm not ready for lo mntana uzayo. Ndiyikhanjani yonke laa nto ngesasetsha sobana regardless of ezi zinto ezenziwa, but I have to be positive for the sake of this child. Yes. Yeyona nto ibangela uba ke sibe siyancokola namhlanje ngalo mba. It's because zinintsi izinto ezenza okokubana ixesha lokukhulelwa, ixesha lokubeleka umntana, ixesha lokukhulisa umntana ingakumbi xa esemncinci eziba buthathaka zingakwazi ukuhlangabezeka. Umntana maxesha amaninzi asiplani, abantwana abaninzi abaplanwanga, so uyothuka uzibona sowukhulelwe. And ke ngoku ukothuka kwakho kufuneka ucingile within this 9 months, and abantu abaninzi abothuki kwinyanga yokuqala. Umntu wothuka mhlambi ku4 or 5 months. So ngokufuneka uyazi okokubana within these few months uzawugadwa ngubani umntana.
uzawuthini uba awuphangeli, how are you going to survive nomntana? Yonke laa nto iza noxinizelelo. Yile nto ke kubalulekile into okokubana eza antenatal classes okwakuhlukuhla nentoni uye uyohlolwa ukwenzela into okubana umane ujongwa into yoba ingaba uphilile na physically, and then ke ngoku kujonga into okokubana uphilile physically but emotionally zininzi izinto ezikuhluphayo ezi ngumlambo ozawuhlala uflowa emntaneni, uyotsho emntaneni nasekukhuleni komntana usitha amandla angengawo emntaneni wakho because asuke kuwe as umama. It's very important okokubana zininzi izinto ezenza i-depression, like the mental health issues, especially xa ukhulelwe. Yile nto kufuneka uzame ukuzigada wena mntu uthwele umntana, because wonke omnye umntu might not understand, but wena unale bond unayo nalo mntu, okanye unale bond kufuneka unayo nalo mntu umthweleyo. Siyayiva ne? So kubalulekile ke into yoba find i-support system. Soze out of wonke umntu okhoyo elifini kungabikho nomnye umntu ozawuthetha into ebhadlileyo ngawe nomntana lo umthweleyo. Find support system. Try to not allow abantu abathetha izinto ngokukhulelwa kwakho into kokubana bakutheze amandla ungakwazi ukukhona. Ukuba ke ngoku uzijongile zonke zonkalo wafumanisa into kokubana hayi andizukwazi, kubalulekile into kokubana xelela unontlalontle. Xa uye esibhedlele uyohlukuhla xela unontlalontle into yoba heyi ndiphantsi koxinizelelo olukhulu, because of ezi zizathu uzawuzibala andizukwazi ukumkhulisa lo mntana. Then ke ngoku kudisayidwe into okokubana kuzawuthiwani xa ungakwazi ukumkhulisa umntwana. Silapho ke kwi-infant. Masithi ke ngoku uyamzala lo mntana, uyamkhulisa lo mntana ngolu hlobo umkhulisa ngalo. Ndiye ndithi ke mna ke awumkhulisi, uhlala naye. Xa ungamkhulisi ngendlela uhlala naye, awumkhulisi. Umntu ohlala naye ke endlini wenza nantoni na ofuna uyenza, because awukhulisi qha uyahlala. The person is within the boundaries of ispace ohlala kuso. So ungavuka uyokwenza into ofuna uzenza ashiyeke abone uba makathini. One of the reasons ke ndicinga fanuba ibalulekile le ncoko yanamhlanje into okokubana silapha eKapa, abanye baseThekwini, abanye baseGoli, kukho la Eastern Cape inoomakhulu abazibhaqa bengoomama babantwana. Umakhulu asweleke obekunye nomntana. Umntana lona ungakhange abe nebond nomamakhe from the beginning, and allowed by the system yento kokubana uyintombi awunamntana, ethethwa ngumakhulu. Umakhulu engayazi uba how frustrating it is gonna be for lo mntana into kokubana anganikwa i-chance into kokubana abe nomamakhe lo ungumamakhe. Makhulu support, but this is the mother. Umama ohluthwe ilungelo lokuba ngumntana, and ibe ingathi into emnandi into kokubana ndiyakhathalelwa, ndiyasapotwa. Yeah. Yes. Ithi ke ngoku loo nto asweleke umakhulu. Umakhulu be-close nomntana, kuyangcwatywa. Emva komphanga imithandazo yonke loo nto sisiphithiphithi, uyangcwatywa. Nangale mini yomngcwabo you don't see abantu ababhizi abajonga abantwana. Wena mntu uswelekelwe ngumama akho nombeko awujongi into okokubana how hurt is my child, what kind of counselling my child ayidingayo, ndijongene nam. Ndim ke lo mntana ufunda e-Eastern Cape, ndim ke ndizohlala eKapa. EKapa ndivuka ekuseni, ndiphume endlini ngo-5, ndibuye endlini ngo-8 ebusuku from endaweni endiphangela kuyo. Umntana back home is struggling because akakho laa mntu ebemjongile, and mna khange ndikwazi uba ngumama womntana. Eventually kufuneka umntana azohlala eKapa okanye kuloo ndawo ndiphangela kuyo. Uyafika umntana overwhelmed by the living environment oyiphilayo, akayiqhelanga. Uqhela ispace esikhulu, uyakwazi udlala without being scared of the neighborhood. Uyayazi uba at least kule vicinity, kule yadi yalapha ekhaya noko ndisafe. Ufika apha eKapa u-exposed ezintweni angakhange abe aware into okokubana zizawuba khona, including eyona nto yokuqala exposed nguye ngumama ongamaziyo, ngumama oqhele uthumela imali, ngumama ongakhange abe nebhondi nomntana, ngumama oqhele uyazi uba okay i-school fees yabhatalwa, hayi wethu umama uzasibhatala ngepeyi yakhe. Ngoku umama overwhelmed. Baxake ke ngoku abantwana xa kulapho.
That is a beautiful part of it. Kunaleyo kokubana umama abe ne-friend into kokubana yena khange ahoywe kokwabo, naye angabahoyi abantwana bakhe, nomntana khange abahoyi abantwana bakhe. That is the worst part that we are currently dealing with. Many cases endizibonayo in my counseling career ngabantwana abanabazali abaphilayo kodwa aba-exist. I'm talking about mothers. Kuthiwa umntana akafundi, umntana kufanele usesikolweni, umama is swamped into ilento i-substance, akakwazi ukukhathalela abantwana bakhe. Andikathethi ngotata because ootata soloko bengabikho bebakhona hide and seek. Yeah. Umama has carried the child, wamzala. Omama abakho available as they are supposed to be available for abantwana babo. Abakho available omama as they're supposed to be available for abantwana babo. And abantwana, they need omama babo more than anything. Uba uya kwi-safe spaces ezigcina abantwana, ngabantwana abanomama abaphilayo. I'm not talking about abantwana abanomama abangaphiliyo. I'm currently dealing with a case. Your mama osesibhedlele as we speak, and osezawuthatha ixesha ukuze aphume esibhedlele. Umama abantwana bathathu, 17, 11 and 8. Lona 11 has been last esikolweni ngo-2021. Umama ephila ekhona. And when I'm checking the history, because ngoku kufuneka kwenziwe damage control, when I'm checking the history, umama ebekhona, and simane sisithi bazalela igrant, ayiyo loo nto. Abantu bayazala because they've got nothing to do. You just have sex, you get pregnant, ubeleka umntana, and then uyawuzibona uba ukhuliswa njani ngumsundululu. Ebengena birth certificate umntana, ikhona ngoku siyenzile. Umama is still in hospital, umntana kafundi. Ubuze ngoku into yoba kutheni umntana ezawube akazange afunde. So le nto needs a holistic approach to be positive. Wena mmelwane, sukuthula ubona into kokubana, that's how we can overcome these things. Sukuthula ubona into kokubana konakele. Sukuthi uxambukela ezintweni zabanye abantu. Because la mntana esawukonakala, onakale kakhulu, uza konakalisa the whole village. Because umntu ongenanto yokwenza has got a way of finding things to do ngendlela engeyiyo. So, xa sithetha nge-positive parenting, sifuna ukuthi abazali, there is nothing wrong with seeking help. You don't go to a social worker only because une problem. Uya kwi-social worker because ufuna amacebo into kokubana singulo mphakathi, how can we deal with izinto ezinje esihlangabezana nazo? Thina zi-psychologists and social workers soloko kucingwa fanuba singabantu bokujonga only xa konakele. Come to us, let's sit down and talk, let's form i-support groups. Elalini mna ndinepicture yabantu, xa kuzawuthiwa phaa kulochuma umama wakhona ukhona ukhona akaphangeli, lo uphangela apha eKapa, makuthethwe into kokubana how do we deal with into kokubana kusapotwe aba bantwana baswelekelwe ngulo makhulu begada nabo, bangavunyelwa abantwana baye edolophini because akho nto idolophu apha. Akho nto kuyiyo, abantwana bahlale kwi-environment, izikolo zikude, bahamba ngeeteksi emnyameni, iiteksi azikho safe, abo umntana ebehleli kakuhle ezilalini. So we need to create environment into kokubana uba unombeko uphangele, lo mmelwane ushiyekile makathembeke enough into kokubana akwazi ujonga into yoba umntana uvukile wahlamba, umntana utyile, umntana uyile esikolweni, iyunifomu yabantwana ihlanjiwe, lowa uphangelayo financially support and communicate, engage nomntu ongaphangeliyo because abantwana ngoku basidinga sisonke. It's gone into kokubana ucinge fanuba ewe umntana ngoku ngowakho akakwazi ujikeleza kweminye imizi, but we need to bring back obabuntu busilahlekileyo. Umntana othe wakhulelwa, still talking about positive parenting. Ukhulelwe, ukuba ufilisha into kokubana lo mntana wakhe uzawuhlala naye, uzawumgcina, summane umnyokonya ngokumithe emncinci okokoko. Create a parent kulo mntana ezawukwazi ukuba ngumzali, lo mntana akhe sele mdala wena mamakhe ungekho. Very, very important. Kukho laa nto ethi ngesilungu Nombeko, it takes a village to raise a child. Umntana walapha endlini
umntana wakho ngumntana wam nam, but ufumanisa into yobana laa nto sayiphungula laa nto ngoku ayisekho. I'm not sure if mhlawumbi yindlela endithi mna xa ndizama ukupharenta umntana wakho, wena Nombeko, xa ndimbona esenza into erongo estratweni, wena instead of bana uthi enkosi Chuma ngokundinqwanqwadela umikhulu, but wena undi-athekhe into yobana andiyifuni le nto yenzayo emntwaneni wam. It's not like into yobana andiyakwazi ukuziqeqeshela umntwana wam. Kugcwele loo nto ngoku. Okanye mhlawumbi yindlela esi-approacha ngayo laa nto, because I think nale nto ndithetha ngayo it also falls under i-positive parenting based on kule nto ithethayo yobana umntana wam ngowakho, owakho ngowam, njalo njalo, umntana ngowe-community. So I do have a right as a parent to actually ndimnqanqwade umntana wakho. Ndifuna Sorry Chuma, kulo Yeah. part ne ayiqali emntaneni nommelwane, iqala kuni. How do you relate? Because if we relate ngendlela ephucukileyo as abantu abahlala endaweni eyi-one, siyakwazi ke ngokujonga into okokubana hayi man, ndibone ubani. Umzekelo, ayiso umntana wentombazana endiqheleneyo nayo kwi-area endihlala kuyo enikwa something ngendlela edoji ekoneni. Ndaya kulaa Yeah. mntana ndathetha naye, ndambiza ndaxa ndifuna ukubona. Zange ndiye kumamakhe, ndaya kulaa mntana ndathi ndifuna ukubona. Ndathetha naye ndathi, mamela boy, you are a good child. Oko ndikhona apha ndikubukela, andingomntu ufana athethe naye. Ndathi ndiyakubukela oko ukhula. Mamela ke, ndicela ungaphinde umixe kulaa kona bendikubone kuyo. I saw what you were being given. Wothuka wandijonga. Ndathi mamela, suba nestress, suba nexhala. Mna if bayakubhulisha bayakunyanzela into yoba, because I saw it was i-drugs and laa mntana ndiyazi uba kokwabune-access nemali, so uyayuzwa. So ndathetha naye, laa mntana listened to me. Then into awayenzayo, that I really like applaud him. Waya kumamakhe wathi, yo umama kabani, watsho biza umntanam, umama kabani undibonise into mama ebendingayazi, ndiphantse ndonakala. Utsho kumamakhe, mna ndibizwe ngumamakhe esithi uthi uncedwe nguwe. So it's such things noba how do you engage nomntu, ungaboni umntu kuhletywe kwenziwe yonke le nto, uncokolani izinto that are building, because isuka kwi-conversations esiba nazo thina as parents together ngaphandle kwabantwana bethu, zizo ezenza incoko nabantwana ingaphucuki. Xa umntana unqanda omnye umntu athi umntu hayi ke ngoku lo wakhe, uyayibona loo nto. Kanti into yoba umntana wakho abe akamamelanga doesn't mean into yoba awunawunqanda komnye umzi. Indaba ye-positive parenting, Nombeko, ingaba mhlawumbi inceda njani? Ndiyawuthanda laa mzekelo ubuwenzile womama ophangela eKapa, umntana ukhuliswa ngumakhulu, na umakhulu uswelekile, kufuneka umntana amuve back to eKapa ayoqhela obunye ubomi angabuqhelanga, obuzawuba complicated and not being conducive for umntana. Incedisa njani indaba ye-positive parenting, indaba ye-mental well-being yabantwana? And indaba ye-mental well-being ebantwaneni yenye yezinto thina bazali esingayiselanga so, if I can put it like that. And indaba ye-behavioral change icontributha njani xa ngaba umntana wakho ene-foundation yokukhuliswa kakuhle? Okay, okubalulekileyo into okokubana makuncokolwe nabantwana. Yeah. Mandingathi ndinguNombeko ndiyi-culprit nam apha yoba ndifike endlini ndijonge uba kumdaka. Kufanele ufike endlini ubulise, uncokole, ubanike i-chance abantwana to share what happened. Zinto ezingathi ezincinci ezo, and sifika sidiniwe, ufuna ukwenza le nale naleya, but let's give a little time esinalo ebantwaneni bethu into okokubana belunjani usuku, udlalile nabanye abantwana, kulapho uzawuva khona neendaba zasesikolweni, udlale kakuhle nabanye abantwana, yonke loo nto uyibuze kakuhle, and then ke ngoku uzawuva into okokubana hayi ulife awumhlanga. Abantwana abangahoywanga they tend to ukuzihoya, and xa bezihoya abantwana bazihoya ngendlela ezi-different esingazuzi-aphruva singabazali. So incoko nomntana ibalulekile, and it's important uba abantwana
siyayazi ke bayaphuncuka sithetha, but at least makazazi into ezifunwayo kokwabo, and ayazi into okokubana kutheni kusithiwa kufunwa izinto ezinje kokwabo. It's not for the benefit of anyone, but yena ukuba akhule ngendlela eyiyo, abe ngumzali oqotho okanye umntu omdala oqotho ngenye imini. That is very, very important oba masifunde ukuncokola. Ndiye ndithi ke mna ke phaa endlini, you know mos I'm a foster mom. Ndinabantwana and then ndibafumene sebebadala. Ndiye ndithi kubo xa ndingena omnye exela omnye ndithi mamelani apha, sanuyenza le, sanuthengisana. Treat me as umntu onganaziyo. Xa omnye enengxaki nomnye funda ukuyiadresa. Nalo mntu unengxaki naye, nina as siblings. Sanufuna uyikhupha into yenu niyofaka omnye umntu. Ngenye imini nawuze ndingabikho, nithathwe niyohlaliswa kwenye indawo. Awusoze uthande umntana koko ncamane ebethwa exelwe nguwe, because awukho sure noba uzawubethwa kanjani. So fundani into okokubana ndingathi ndingena mna kuxelwe, because I want to see you all ngoncumo oluyi-one. Ndifuna ufika apha ndinibulise kakuhle nonke, kungathiwa ndisavula igate yemoto, mabubani uthe, mabubani uthe. No, let's sit and talk, sibe ngabantu bomzi omnye abazawuncokola iindaba eziphucukileyo zasemini. Nam ndishere into okokubana heyi bekungekho mnandi emsebenzini, bekumnandi emsebenzini, ndenze kanje, andenzanga kakuhle phaa, so that sizo-understandana. Zibalulekile ezo ncoko ezo to build a positive home, so that abantwana bakhula under ukukhathalelwa than into okokubana abantwana baphume bayokwenza into abafuna uzenza ngaphandle. Nditshilo ke, I am also not perfect. Uzawuthi omnye umzali mhlawumbi Nombeko kule nto yobana usithi masincokole nabantwana bethu, laa nto yobana xa ubuya emsebenzini khahlala apha elawunji wethu before uyozijula ekamereni ukhe uve into yobana bekusenzeka ntoni apha emini, nawe usherishe into yobana ibinjani imini yakho yasemsebenzini. But however uzawuthi omnye umzali uzawundigezelisa ngabantwana because abazundibona into yobana ndingumzali. Kufuneka kubekho laa bridge yobana in as much as bana sincokola sizitshomi apha endlini mna nabantwana bam, but if ndiba too soft ubo, izawundenza laa nto balibale into yobana ndingumzali apha endlini, baphuncuke. What is your take on that? Umzali enyanzeleka abe too soft ebantwaneni ukuze abantwana bangayofuna ukuba usofunishwa ngaphandle. Ukuba soft, wena uba awukho soft apha phakathi uzawuyotatanyiswa phaa ngaphandle ngendlela ongayithandiyo. And ke sawutatanyiswa ngaphandle, utatanyiswa kube sondezwa. Esawusondela ulahlwa phaa ngathi li-orange elintshunxiweyo. Ayisekho ngoku laa juice ibimuncwa kuye ngoku ebesenziwa soft. Yayibona orange uyithambise umunce isawuba papa uyilahla phaa. Benziwa loo nto ke phaa ngaphandle. Kanti wena umthambisa okokoko into okokubana akwazi ukomelela. Ukuthetha nomntanakho does not mean uzawudelwa ngumntana. Ukuthetha nomntana, of course there are things that awuzuthetha nomntana because azikho kwi-age level yakhe. But zikhona into ekufuneka uzi-engagile nomntana ukuze umntana akhule, and akhule eyazi into okokubana hayi akukho kuhle ncam ukuba mdala. Mna I was always worried. I've got a 34-year-old son. Ngokweyikhula umntanam ndiphangela ndiqonde uba I wonder abantwana bethu bakukhopha njani emisebenzini xa sibulaleka kangaka. Uyayibona yonke loo nto. And my son is a very good manager emsebenzini wakhe. I mean, he's doing better than I'm doing. I'm learning how to manage my staff from his management ways. Siyayibona loo nto? Umntwana ndinexhala lakhe, but because ukhule ethandwa, he knows how it is to be loved. Uyakwazi uthanda, akonela uthanda kwaba bakhe abantwana okanye kwi-cousins zakhe and all. Uyakwazi uyo-embrace netim yakhe emsebenzini into yoba singabantu sinezinto ngezinto. And uyawandifonela sometimes athi mama ndicela wethu ndicela uni-advise, my staff member is not well because of ABCD, so please assist. Iyayibona loo nto? Umntwana ndinexhala lakhe. So we need to be soft ebantwaneni bethu, sibakhulise ngendlela into okokubana life is tough out there.
you need somebody to check on you okokoko. Akho mntu andinawuthi akanawuthi umamakho chumayo chuma umdala uhleli phaa urayithi aphangela utheni. You need to talk to umamakho on a daily basis if it's possible. But kuba akukwazeki ngamanye amathuba, but noba ungangakanani ube na 52 njengam, uyamdinga laa mntu uzawuthi hello no as a parent. Nombeko wethu singancokola kusephandle. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Ube nemini emandi wethu neveki emandi. Enkosi sihlobo sami, enkosi kakhulu. Siyabulela.